morning to all of you. Ki khobor hokolure welcome to Scordemy IS. Aji ami Assam partor special ketaman MCQ loi ahisu aru ajir ami classot he MCQ ketaman ami discuss korim. Already amar 3ta part uploaded hoi goise. So aji hobo part 4. Part 4 thik ase. Good afternoon. Good afternoon, Firoza. Good afternoon, Hokoluke. ঠিক আছে সো যেহেতু আমাৰ প্ৰিলিমছ হলে বেছি সময় নাই হাতত খুব কম সময় আছে ঠিক আছে 60 ডেজতকেও কম টাইম আছে এতিয়া আমাৰ ওচৰত আমাৰ যেটো টেন্টেটিভ এটা ডেট দিট হৈছে 5th জুলাই ৰাইট 5th জুলাই আমাৰ এটা টেন্টেটিভ ডেট দিট হৈছে এক্সামিনেশনৰ সো তেতিয়া আমাৰ এক্সাম হ'ব পাৰে বুলি আমি আশা কৰো ঠিক আছে যেনেকৈ আগৰ নোটিফিকেশনছ সমূহত যেতিয়া টেন্টেটিভ ডেট দিয়া হয়তো তাৰ এদিন আগত নহলে তাৰ এদিন পিছতে এক্সাম হোৱা দেখা যায় ওকে So আমি হেকাৰণে অসম পাৰ্টৰ ওপৰত কিছুমান ইম্পৰ্টেন্ট MCQs ডিসকাস কৰি আছো অসম পাৰ্টৰ ওপৰত এজ অসম পাৰ্টৰ পৰা বহুত কোৱেশ্চনছ খুধে ঠিক আছে অসম পাৰ্টৰ পৰা 35% মাৰ্কস আহে 35 that means 70 মাৰ্কস আমাৰ only অসমৰ পৰাই আহে মই ৰিপিটেডলি আগৰ ক্লাसेस সমূহতো হেতুৱে কৈ আহিছো সো বাকি যিখিনি সাবজেক্টস আছে হেখিনিটো আমি পঢ়িবই লাগিব তাৰ লগতে আমি অসম পাৰ্টৰ ওপৰত অলপমান বেছিকৈ গুৰুত্ব দিব লাগিব আজিকালি দেখা যায় যে অসম পাৰ্টৰ ওপৰত খুব ভিতৰৰ পৰাও কেতিয়াবা কিছুমান কোৱেশ্চনছ খুধি দিয়ে সো আহক পলম নকৰি আজি আমাৰ ক্লাছটো আৰম্ভ কৰো প্ৰথম কোৱেশ্চনটো আমি চাই লওঁ ঠিক আছে ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চন On February 24, 2025, Prime Minister Narendra Modi attended the largest Jhumur event in history celebrating the 200th anniversary of Assam's tea industry. Consider the following statement. So, yat sauk moi 2024 likhisu. Tar mane etu kihot khudise APSC 2024 borhor examot khudise prelimsot. Thik ase? So, PYQ eta loisu aru ei PYQ upor base kori duta তেনেকুৱা কোৱেশ্চনছ এক্সপেক্টেড লৈ আহিছো সো প্ৰথম আমি PYQ টো সলভ কৰিম ঠিক আছে স্টেটমেন্ট 1 চাওক the tea garden community migrated from central India in the 19th century to work in the tea gardens of Assam Jhumur dance originates from the southern ethno-linguistic group of the Chota Nagpur region the songs sung during Jhumur performances often depict the struggles of tea plantation workers. They narrate stories of migration and exploitation depicting the community's socio-economic challenges. Jhumur dance plays a vital role tea garden festivals in particularly during Tushu Puja and Karam Puja which celebrates the harvest time. ঠিক আছে সো ইয়াৰ আমাৰ স্টেটমেন্ট কিটা কি কৈছে যে প্ৰথমটো খুদিছে যে টি গাৰ্ডেন কমিউনিটি যি সকল আছে তেওঁলোক মাইগ্ৰেট কৰিছে সেন্ট্ৰেল ইণ্ডিয়াৰ পৰা অসমলৈ 19th centuryৰ সময়ছোৱাত তাৰ মানে ব্ৰিটিছৰ টাইমত ঠিক আছে ডিউৰিং দ্য ব্ৰিটিছ ৰুল নেক্সট আমাক খুদিছে যে ঝুমুৰ ডান্স অৰিজিনেট হৈছে সাদাৰ্ণ এথনো-লিংগুইষ্টিক গ্ৰুপ ছোটা নাগপুৰ ৰিজনত Next খুদিছে songs যিসমূহ ঝুমুৰ পাৰফৰমেন্সৰ সময়ত songs যিবোৰ গোৱা হয় সেইবোৰে often depict কৰে often দৰ্শাই কি দৰ্শাই struggles of tea plantation workers সকলৰ সংঘৰ্ষৰ বিষয়ে এই গানসমূহে প্ৰদৰ্শন কৰে ঠিক আছে গানসমূহে এইবিলাক ৰিফ্লেক্ট কৰে বুলি কৈছে They narrate stories of migration and exploitation depicting the community's socio-economic challenges. So, ইয়াৰ গানসমূহে তেওঁলোকে যে কেনেকৈ মাইগ্ৰেট কৰিছিল অসমলৈ আৰু তেওঁলোকক অসমলৈ আনাৰ পিছত কিমান এক্সপ্লইট কৰা হৈছিল তাৰ বিষয়েও ডেপিক্ট কৰে ঝুমুৰ ডান্স এটা ভাইটাল ৰোল প্লে কৰে টি গাৰ্ডেন ফেষ্টিভেলছ সমূহত স্পেশালি টুসু পূজা আৰু কৰম পূজাত আৰু টুসু পূজা আৰু কৰম পূজা হাৰভেষ্ট ফেষ্টিভেল হয় ঠিক আছে
সো ইয়াত আমাক এতিয়া কোনটো স্টেটমেন্ট কারেক্ট সুধিছে ঠিক আছে সরি কোনটো স্টেটমেন্ট ইনকারেক্ট সুধিছে যে which of the statement is are not correct সো এই বস্তুটো খুব আপোনালোকে মন কৰিব ঠিক আছে যে কোনটো স্টেটমেন্ট not correct বুলি বাৰে বাৰে সুধে APSC আৰু আমাৰ কেতিয়াবা কি হয় না আমি ইমান স্পিডত কোৱেশ্চন চাব লগা হয় 100 টা MCQ 2 আৱাৰ্ছৰ ভিতৰত আমি ইমান চাব লগা হয় ইমান স্পিডত আমি পঢ়িব লগা হয় কেতিয়াবা আমাৰ নটটো আমি দেখাই নাপাওঁ আমাৰ নটটো স্কিপেই হৈ যায় প্ৰায় আৰু আমি ভুলতে কি কৰি থোৱা হও কোনটো স্টেটমেন্ট কারেক্টটোত আমি টিক কৰি থোৱা হও ঠিক আছে সো এটা খুদিছে which of the statement is are not correct সো আপোনালোকে এনসাৰ কৰক ঠিক আছে এনসাৰ কৰক 2 seconds time answer কৰক যে কোনটো statement correct নহয় 2 1 and 3 3 and 4 নে none of the above যে গুটেই গিটা স্টেটমেন্টে শুদ্ধ কোনোৱে ইয়াত ভুল নাই সো কোনটো হয় ঠিক আছে আমি আমাৰ প্যাটাৰ্ন ইউজ কৰি এলিমিনেট কৰি কেনেকৈ আমি পাৰো আমি হেতু সাম ঠিক আছে যে কি হ'ব এনসাৰটো এতিয়া প্ৰথম আমি এটা বস্তু জানো যে যেতিয়া অসমত টি ডিসকভাৰ হৈছিলে টি ডিসকভাৰ কেতিয়া হৈছিলে 1823 কাৰ দ্বাৰা ৰবাৰ্ট ব্ৰুচ ৰাইট ৰবাৰ্ট ব্ৰুচৰ দ্বাৰা টি ডিসকভাৰী হৈছিলে তাৰ আগৰ পৰাই সিংফো লোকসকলে কিন্তু টিৰ বিষয়ে জানিছিলে ঠিক আছে সো 1823 যেতিয়া ৰবাৰ্ট ব্ৰুচে টিৰ বিষয়ে গম পালে তাৰ পিছতে কি হয় লাহে লাহে 19th centuryৰ সময়ছোৱাত টি গাৰ্ডেন কমিউনিটিক মাইগ্ৰেট কৰোৱা হয় সেন্ট্ৰেল ইন্ডিয়া তাৰ মানে ছোটা নাগপুৰ প্লেটু মানে ঝাৰখণ্ড ছত্তীশগড় এনেকুৱা এৰিয়াৰ পৰা তেওঁলোকক মাইগ্ৰেট কৰোৱা হয় কলে অসমৰ টি গাৰ্ডেন সমূহত কাম কৰাবৰ কাৰণে ঠিক আছে গুড আফটাৰনুন গীতাঞ্জলি গুড আফটাৰনুন ঠিক আছে কৰক এনসাৰ okay so migrate korwa hoy so obviously etu amar answer to ki hoy a statement jetu first statement first to amar correct hoy aru amak eta khudise kuntu not correct kuntu amar shuddho nohoy hetu khudise amar shuddho kuntu nohoy ami eta gom palo je ek number jetu statement hetu amar shuddhoi hoy gotike yad 1 ase jetia gotike etu amar wrong hobo karon option 1 mane statement 1 to amar correct hoy next ami two option pohi sao thik ase Jhumur dance originates from the southern ethno-linguistic group of the Chota Nagpur region. ঠিক আছে সো এটো আমি অকমান হোল্ড কৰিম ঠিক আছে এজ আমি ধৰি লওক এটো অকমান পার্টিকুলার কোয়েশ্চন দিছে যে এটো বিষয় আমি অলপমান জানিব লাগিব যে অরিজিনেট কৰিছে Chota Nagpur regionত ঠিক আছে সো ইয়াত ফিৰোজাই কৈছে ডি বুলি ঠিক আছে বাৰু ওকে ফিৰোজাই কৈছে ডি বুলি okay so the songs sung during Jhumur performances often depict the struggles of tea plantation workers so yes a statement to correct hoise hoy teolokor gan homuhe সেই সমূহ depict কৰাই যে teolokor kiman struggles hoisile ঠিক আছে তো তাৰ মানে কি যে statement যেটো 3 আছে হেতু আমাৰ কারেক্ট হয় তাৰ মানে এটো আমাৰ কি হল এলিমিনেট হৈ গল এতিয়া আমি চাব লাগে 2 নম্বৰটো ঠিক আছে আমি গম পালো যে 4 নম্বৰ যেটো অপচন এটো আমাৰ কারেক্টে হয় একেবাৰে ঠিক আছে সো এটা কৈছে যে ঝুমুৰ ডান্স originates from the southern ethno-linguistic group of the Chota Nagpur region so yes আমাৰ এটো যেটো অপচন statement যেটো 2 আমাৰ এটো কারেক্ট হয় সো হেকানে আমাৰ কি হ'ব none of the above so ইয়াত ফিৰোজাই কৈছিলে অপচন ডি ফিৰোজাই কৈছিল অপচন ডি সো ফিৰোজা কংগ্ৰেচুলেশন আপুনি absolutely correct answer কৈছে অপচন ডি will be the correct answer ঠিক আছে যে গুটেই গিটা স্টেটমেন্টেৰ আমাৰ শুদ্ধ হয় সো ইয়াত এটাও ভুল নাই explanation চাই লও এবাৰ the historical data shows that the workforce for Assam's tea plantations was indeed brought from central India during the 19th century so british সকলে তেওঁলোকক মাইগ্ৰেট কৰাইছিলে অসমলৈ ঠিক আছে the Jhumur dance has its roots among the southern ethno-linguistic group of the Chota Nagpur region then the essence of Jhumur songs often revolves around the historical and socio-economic narratives of tea plantation workers including tales of migration and hardship statement 4 correct hoy that Jhumur dance integral part hoy of cultural festivities like Tushu puja and Karam puja aru yat ei je Tushu puja aru Karam puja je ase so ei dutar ফেস্টিভেলৰ নাম মনত ৰাখিব যে টুসু পূজা আৰু কৰম পূজা কোনটো কমিউনিটিৰ লগত জড়িত হয় হেতু সুধি দিব পাৰে সো এটো টি গাৰ্ডেন কমিউনিটিৰ লগত জড়িত হয় ওকে
সবে এনসার করিব ঠিক আছে সকলোৱে এনসার করিব ইয়াত Next ahil on January 17 2026 so etu current affairs or logot related hoy jeneke last time current affairs or logot relate kori belai jhumur dance or bikhoy khudisil so ebar সকলোৱে জানে যে 17 জানুৱাৰীত সৰু সজাই ষ্টেডিয়ামত বাগৰুম্বা ডান্স পাৰফৰ্ম কৰা হৈছিল ৰাইট 17 জানুৱাৰীত So on 17th January 2026, Prime Minister Narendra Modi attended the Bagurumba Dhow 2026 at Horu Khojai Stadium in Guwahati, witnessing a historic mass performance. With reference to the Bagurumba dance, consider the following statements. So etu eta practice question, thik ase? Etu eta practice question, tar mane ami expected questions or bhitorot rakhisu, thik ase? Okay, so statement 1 to ki koise it is a traditional folk dance of the Boro community of Assam and is often referred to as the butterfly dance due to its graceful fluttering movements. So Bagurumba dance ki hoy Boro community dance boli koise aru ei dance tuk often ki boli koa hoy butterfly dance boliu koa hoy due to its graceful fluttering movements. The dance is typically performed during the Boisago festival, which marks the beginning of the Boro New Year and the arrival of spring. Traditionally, the dance is performed only by Boro men to celebrate victories in tribal warfare, symbolizing the martial spirit of the community. Next, fourth statement ki koise the musical accompaniment features indigenous instruments such as sifung, long bamboo flute, kham, long drum, and serja, violin-like bowed instrument. Thik ase? So yar etia answer to korok ki hobo? Okay, option kita moi dekhai diu. 1 only, 2 and 4 only. Khudise kintu yat not correct. Kuntu not correct khudise. Khuddha kuntu nohoy. Incorrect statement tur kotha khudise. Kuntu correct hetu khudha nai. ঠিক আছে so 1 only 2 and 4 3 only na none of the above মই ফলে লিখি দিছো অপশন গিটা ঠিক আছে 1 only 2 and 4 only next কি আহিছিল 3 only ne none A B C ne D কোনটো হয় এতিয়া কি কৈছে যে যেটো বাগৰুম্বা ডান্স এটো কৈছে ট্ৰেডিশনাল ফোক ডান্স হয় বড়ো কমিউনিটিৰ আৰু ইয়াক বাটাৰফ্লাই ডান্স বুলিও জনা যায় নেক্সট কৈছে যে এই ডান্সটো বৈশাগু ফেষ্টিভেলত পাৰফৰ্ম কৰা হয় আৰু যেটো বৈশাগু ফেষ্টিভেল কি হয় বড়ো সকলৰ নিউ ইয়াৰ হয় আৰু এৰাইভেল অফ স্প্ৰিং আহাৰ সময় নেক্সট কৈছে ট্ৰেডিশনালি যে এই ডান্সটো যেটো বাগৰুম্বা ডান্স কেৱল বড়ো পুৰুষেহে পাৰফৰ্ম কৰে বুলি কৈছে টু সেলিব্ৰেট victories in tribal warfare symbolizing the martial spirit of the community aru koise je musical instruments ketaman ase je ei performance tu logot ki kore accompany kore sifung kham aru serja so yar kuntu hobo again kune koise gitanjali yes gitanjali koise option C gitanjali koise option C absolutely correct answer option C 3 only amar ki hoy etu wrong hoy yat ki koise je ei performance tu kebol purukhor dwara he kora hoy boli koise jitu shuddha nohoy etu mohilar dwara kora eta dance hoy thik ase aru yat sauk apnaloke jodi only boro men hoy ne only boro women hoy enukwa jodi confusion ahe yar 2 number option to sai pela apnaloke কৰিব পাৰিব কেনেকে চাওক ইয়াত কৈছে 2 নম্বৰটো যে বৈশাগু ফেষ্টিভেলৰ সময়ত কৰা হয় জিটোৱে দেখুৱায় জিটো মানে এটা কি হয় যে বড়োৰ নিউ ইয়াৰ আৰু এৰাইভেল অফ স্প্ৰিংৰ কাৰণে এটো ফেষ্টিভেল পালন কৰা হয় আৰু তেতিয়া ডান্স কৰা হয় সো ইয়াত কৈছে যে সেলিব্ৰেট ভিক্টৰিজ ইন ট্ৰাইবেল ওয়াৰফেয়াৰ সিম্বলাইজিং মাৰ্শিয়াল স্পিৰিট সো এই দুয়োটা স্টেটমেন্টে ইটোৰ লগত হিটো মিলা নাই সো হয় 2 নম্বৰটো ভুল হ'ব নহলে 3 নম্বৰটো ভুল হ'ব ৰাইট সো ঠিক আছে So Firojayu koise C incorrect absolutely correct answer ঠিক আছে so C hoise amar wrong baki gutei geta amar shuddha hoy ঠিক আছে
সো আহক আমি চাই লওঁ ঠিক আছে সৰি এটো ঝুমুৰ ডান্সৰ এটো ইমেজ এটো একচুয়ালি ইয়াৰ আগত হ'ব লাগিছিল ইয়াত হ'ব লাগিছিল ঝুমুৰ ডান্সটো বাট ইয়াত মই ভুলতে ইয়াত লৈ আহিলো সো এটো ঝুমুৰ ডান্স ঠিক আছে সো এটো হয় বাগৰুম্বা চাই লওক the bagurumba dance is a traditional nature inspired folk dance মনত ৰাখিব কি হয় এটা nature inspired folk dance হয় of the Boro community in Assam often called the butterfly dance it is performed during the Boisagu festival Boro New Year spring and accompanied by instruments like the sifung kham and serja the dance is traditionally performed by women so mohila hokolor dwara ya perform kora hoy thik ase yes 1 2 4 is correct right so ekhinte ami eta discuss koru thik ase kotha je amar APSC er online aru offline classes choli ase thik ase offline or amar subidha ase APSC classes homohar karone amar foundation batch choli ase foundation batch logote amar crash course arambho hoi goise already hetur bikhoy apnaloke hokolu sage aware hoy crash course amar 27th May pra amar hoi ase thik ase crash course or class hoi ase so amar এইবিলা আমাৰ যিখিনি ক্লাसेস হমো এইখিনি available হয় both English আৰু Assamese medium ঠিক আছে এনেকুৱা নহয় যে আমাৰ কেৱল অসমীয়া মিডিয়ামত হে আছে বা অকল ইংলিশ মিডিয়ামত আছে তেনেকুৱা নহয় আমাৰ অসমীয়া আৰু ইংলিশ দুয়োটা মাধ্যমতে available হয় ইয়াৰ উপৰিও আমাৰ অসমীয়া আৰু ইংলিশ দুয়োটা bilingual mixও আমাৰ ওচৰত available notes থাকে ঠিক আছে so here জৰিয়তে আমাৰ কি provide কৰা হয় high quality and comprehensive study materials আমাৰ পৰা study materials provide কৰা হয় ঠিক আছে direct mentorship by ACS officers like Madhusmita ma'am ase amar aru logote Asfaq sir ase teolokor dwara mentorship program amar onustito kora hoy thik ase aru weekly test aru sei somor evaluation kora hoy okay aru live aru recorded classes duyotai available hoy ঠিক আছে যদি আপোনালোকে অফলাইনত কোনোবাই জয়েন হৈছে বা কোনোবাই অনলাইনত জয়েন হৈছে তেতিয়ালে লাইভ আৰু ৰেকৰ্ডেড দুয়োটা সেশনে আমাৰ ওচৰত अवेलेबल আছে সো আপোনালোকে যদি কোনোবাই ধৰলক যি সকল ওয়ার্কিং প্রফেশনাল হয় আপোনালোকে দিনত ক্লাसेस চাব নোৱাৰে সো আপোনালোকৰ কাৰণে লাইভ ক্লাছ দৰে ৰেকৰ্ডেড ভাৰ্জন থাকি যায় আৰু ইয়াৰ লগতে আমাৰ ক্লাছ সমূহ শেষ হোৱাৰ লগতে আমাৰ মেটেৰিয়েলছ সমূহ ক্লাছ নোটছৰ লগতে প্ৰভাইড কৰা হয় ঠিক আছে আৰু ডেইলি ক্লাसेस লোৱা হয় এক্সপেৰিয়েন্স ফ্যাকাল্টি ইয়াৰ আপোনালোকে যিমান সকল ফ্যাকাল্টি দেখিছে এই সকলো বিলাকৰে নিজৰ ফাৰ্স্ট হ্যান্ড এক্সপেৰিয়েন্স আছে নিজে প্ৰিলিমছ পাস কৰা মেইনছ পাস কৰা ইন্টাৰভিউ লৈকে যোৱা ইয়াৰ সকলোৰে এক্সপেৰিয়েন্স হয় সকলোৰে ওচৰত আইডিয়া আছে যে APSC ৰ প্যাটাৰ্ন কেনেকুৱা হয় কেনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনছ খুধে ঠিক আছে সো সকলোৱে নিজৰ সাবজেক্টত খুব এক্সপার্ট হয় সকলোৱে নিজৰ এক্সপেৰিয়েন্স আছে সকলোৱে এই বস্তুটো মানে নিজে এক্সাম হলত বহি সেই প্ৰেছাৰ হ্যান্ডেল কৰি পাইছে ঠিক আছে 6 আৱাৰ্স লিখা প্লাস 2 আৱাৰ্স 4 আৱাৰ্স কে আমাৰ প্ৰিলিমছত MCQ সলভ কৰি প্ৰিলিমছ ক্লিয়াৰ কৰা সকলোৰে অভিজ্ঞতা আছে সো সকলো এক্সপেৰিয়েন্স ফ্যাকাল্টি দ্বাৰা আপোনালোকক সেশনছ সমূহ দিয়া হয় সো যদি আপোনালোক কোনোবা ইচ্ছুক হয় এই ক্লাसेस সমূহত এনৰোল কৰিবৰ কাৰণে তেতিয়া হলে আপোনালোকে ইয়াত যেটো নম্বৰ আছে সেই নম্বৰত আপোনালোকে কল কৰি এনৰোল হ'ব পাৰে আৰু আপোনালোকে সবিশেষ জানিবৰ কাৰণে এই নম্বৰটোত ইনকুৱাৰি কৰিব পাৰে ঠিক আছে সো আহক আমি তেতিয়া হলে আৰম্ভ কৰো আৰু ইয়াত মোৰ সাবজেক্টৰ কথা কৈ দিও মই নিজে পঢ়াও ইন্ডিয়ান হিষ্ট্ৰী Indian art and culture আৰু লগতে মই অসম সেকশনটো চাই দিও ঠিক আছে সো আহক আমি ব্যাক টু দ্য ক্লাস আমি কোৱেশ্চনছ সমূহ আকৌ ডিসকাস কৰো ঠিক আছে ওকে সো নেক্সট ম্যাচ দি Boro musical instrument ঠিক আছে আমাৰ যে অকল ডাইৰেক্ট কোৱেশ্চনছ আহিব ডাইৰেক্ট যে অকল এই এনেকুৱা যেটো কোৱেশ্চন আহিলে আমাৰ এনেকুৱা যেটো কোৱেশ্চনছ খুদিলে বাটাৰফ্লাই ডান্সৰ ওপৰত বা বাগৰুম্বা ডান্সৰ ওপৰত অকল এনেকুৱা যে সিমিলাৰ খুদিব হেনেকুৱা নহয় কাৰণ ইয়াত যেহেতু মিউজিক্যাল ইনস্ট্ৰুমেন্টছও জড়িত হৈ আছে ৰাইট মিউজিক্যাল ইনস্ট্ৰুমেন্টছ যেহেতু ইয়াত জড়িত হৈ আছে সো সেই কাৰণে মিউজিক্যাল ইনস্ট্ৰুমেন্টছ সমূহনো কি হয় ইয়াৰ ওপৰত কোৱেশ্চনছ খুদিব পাৰে ঠিক আছে good afternoon but sound quality is too slow sound quality বহুত slow আছে good afternoon sound quality issue হ'ব পাৰে সো আপোনালোকে কাইন্ডলি যদি ইয়াৰফোন আছে তেতিয়াহলে ইয়াৰফোন লগাই পেলাই আপোনালোকে ক্লাস কৰক ঠিক আছে মই যিমান পাৰো হিমান চিঞৰি পেলাই কথা ক'বলৈ ট্ৰাই কৰিম ওকে সো Boro musical instrument আৰু ইয়াৰ physical description আমি মিলাই চাও যে কোনটো কি হয় ইনস্ট্ৰুমেন্ট খুদিছে খাম সেৰজা আৰু থাৰখা
সো ইয়াত খাম ইনস্ট্ৰুমেন্টটো কিহৰ লগত জড়িত সুধিছে physical description কি হয় খাম a bamboo instrument used to produce a rhythmic clapping sound next আহিছে serja so serja কি হয় a long drum made of wood and goat skin so serja কোনটো হবা মানে সুধিছে ঠিক আছে tharkha a four stringed bowed instrument similar to a violin so eto apnaloke milauk ঠিক আছে match the following korok a 1 eto koise 1 kham ki hobo kham to kar logot milibo serja kar logot milibo aru tharkha kar logot milibo so eto apnaloke milauk ঠিক আছে please improve sound quality okay ঠিক আছে baru okay so yad egora ki koise teo koise a boli option teo koise option a ঠিক আছে বাকি সকলো কৰক যে কি হ'ব অপচন এ তেওঁ কৈছে যে খামক কিহৰ লগত মিলাইছে a long drum made of wood and goat skin ঠিক আছে then serja a four stringed bowed instrument similar to a violin and next কৈছে tharkha কৈছে a bamboo instrument used to produce a rhythmic clapping sound so yes তেওঁ জুনে এ কৈছে এটো হৈছে absolutely correct answer ঠিক আছে tharkha etu hoise a bamboo instrument used to produce a rhythmic clapping sound jeneke amar bihur samoyot toka bojay hoy ne bihur samoy jeta husori gabole joa hoy so tetia toka bojua hoy toka to kihore bonwa hoy bamboo re bonwa hoy right so hei tokar nisna similar boru community use kora instrument or naam hoise tharkha so tharkha hoise a bamboo instrument used to produce a rhythmic clapping sound ঠিক আছে next kham to hoise a long drum made of wood and goat skin so eneka dighol eta drum hoy thik ase jeneke amar dhul to alopman dhorlok shape ase but etu pura ekdom flatten type hoy okay so yat moi dekhai asu apnalokok so etu hoise kham thik ase etu hoise kham okay etu kham next kham to kihor logot milil amar b logot milil aru serja ki hobo a four stringed bowed instrument similar to a violin so ekhon etu hoise serja etu ki etu hoise serja so etu violin or dore but olopman beleg hoy yar jitu bonwa style to beleg hoy but etu ki hoy violin or dore hoy so etu kwa hoy serja aru etu hoise etu ki hoise tharkha jeneke অসমীয়াৰ বিহু সময়ত টকা বজোৱা হয় সো এটো বড়ো সকলে tharkha বুলি কয় ঠিক আছে ওকে সো ফিৰোজাই কৈছে এ বীৰবল স্বৰ্গীয়ই কৈছে এ ঠিক আছে ওকে কাৰেক্ট consider the following statements এটো 2022 সনত আহিছে ঠিক আছে এটো 2022 সনত আহিছে consider the following statements Assam was formed into a chief commissioner's province in 1874 so koise je ohomok chief commissioner's province bonwa hoisil 1874 ot next horise Assam was declared as a governor's province in 1921 so ohomok governor's province boli declare kora hoise 1921 ot so select the correct statements using the codes given below so eta kuntu correct hoy 1 2 ne 1 and 2 ne neither 1 nor 2 so kuntu hobo yar option correct kuntu hobo correct statement khudise yat thik ase yat khudise correct statement so etu 2022 ot ahise so ene kwa similar questions ami ebaru expect koribo paru history er pora right so yat kuntu hobo আপোনালোকে জানিবই লাগিব এটো ঠিক আছে ইয়াত কোনো আমাৰ লজিক ইউজ কৰি আমি এলিমিনেট কৰিব পৰাৰ সুবিধা নাই ডাইৰেক্ট ফ্যাকচুয়াল এটা বস্তু দি দিছে যেটো আপোনালোকে জানিবই লাগিব আৰু মোস্টলি যেতিয়া এনেকে খুধে যে 1 2 both 1 and 2 এনেকুৱা কোৱেশ্চনছ বিলাক যেতিয়া খুধে এটো আপোনালোকৰ কনসেপচুয়াল ক্লিয়াৰিটিৰ বিষয় জানিবৰ কাৰণে খুধে ঠিক আছে বেলেগ মিনিং থাকে যেতিয়া খুধে যেনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনছৰ অপচনছ থাকিব সেই কোৱেশ্চনছ পুৰৰ বেলেগ মিনিং থাকে আপোনালোকৰ কাৰণে যেনেকৈ এটো এনেকুৱা ধৰণৰ খুধিলে প্ৰায় কনসেপচুয়াল ক্লিয়াৰিটিৰ বিষয় আপোনালোকক খুধে যে আপোনালোকে কিমান পঢ়িছে ঠিক আছে যেতিয়া বহুত কেটা স্টেটমেন্ট দেখিব 1 2 3 4 5 এনেকে দেখিব সো হেবিলাক কয় যে লজিক ইউজ কৰি এলিমিনেট কৰিব পৰা সুবিধা কৰি দিয়ে ঠিক আছে লজিক ইউজ কৰি এলিমিনেট কৰিব পৰাৰ সুবিধা কৰি দিয়ে আৰু যেতিয়া আপোনালোকক এনেকে থাকিব যে এনেকে স্টেটমেন্ট ধৰলক a
B C D গোটে কিটাৰে যেতিয়া স্টেটমেন্ট থাকিব হেতু আপোনালোকৰ কি জানিব বিচাৰিব জানিবই লাগিব হেতু মানে কি খুদিছে APSC জানিবই লাগিব তাৰ বাহিৰে উপায় নাই জানিবই লাগিব তাৰ বাহিৰে উপায় নাই ঠিক আছে জানিবই লাগিব তাৰ বাহিৰে উপায় একো নাই ঠিক আছে যেতিয়া এনেকে খুদিব A B C D ইয়াত খুদিব যে ইমানখিনি যদি পঢ়িছো তেতিয়া হলে এটোটো জানিবই লাগিব ঠিক আছে তাৰ মানে কি A B C D যদি খুদিছে তেতিয়া হলে you have to know so জানিবই লাগিব তাৰ বাহিৰে উপায় নাই যেতিয়া A B C D এনেকে খুদিব তাৰ মানে দুটা স্টেটমেন্ট দি দিব দুইটাৰ ভিতৰত আপোনালোকক খুদিব যে কোনটো কাৰেক্ট হয় কোনটো ইনকাৰেক্ট হয় দুইটাই কাৰেক্ট নে দুইটাই ইনকাৰেক্ট সো এনেকুৱাত প্ৰায় আপোনালোকৰ কনসেপচুৱেল ক্লিয়াৰিটি জানিবৰ কাৰণে খুদা হয় ঠিক আছে Please improve sound quality. ঠিক আছে আপুনি কৈ আছে সাউন্ড কোৱালিটি ইমপ্ৰুভ কৰিবলৈ বাট মই যেতিয়া আপোনাক কৈছো যে আপোনাৰ ওচৰত যদি ইয়াৰফোন আছে তেতিয়া হলে প্লিজ ইয়াৰফোনটো কানেক্ট কৰি লওক বাকি সকলোৱে তেনেকৈ ক্লাস কৰি আছে ঠিক আছে যদি আপোনাৰ ওচৰতে তেনেকুৱা প্ৰবলেম হৈছে দেন আপোনাৰ এবাৰ চেক কৰি লওক ফোনটো ঠিক আছে আদাৰৱাইজ ইয়াৰফোন ইউজ কৰক কাৰণ বাকি সকলোৱে তেনেকৈ ক্লাস কৰি আছে যিমানখিনি পাৰো মই সিমানখিনিলৈকে চিঞৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছো বাকি কিবা প্ৰবলেম হৈছে যদি মই হেতু গম নাপাও ঠিক আছে সো আপোনালোকে ইয়াৰ এনসাৰ কৰক ইয়াত সকলোৱে কৈছে সি বুলি অপচন সি হৈছে কাৰেক্ট এনসাৰ absolutely correct option C so 1874 the Assam territory including 11 districts such as Kamrup Sibsagar and Lakhimpur was detached from the administrative control of the Lieutenant Governor of Bengal. It was established as an independent Chief Commissioner's province on February 6, 1874, also known as the Northeast Frontier Province. So 1874 কি কৰে অসমৰ territory including 11 districts such as 11খন district include কৰিছিল যেনেকৈ কামৰূপ শিৱসাগৰ লখিমপুৰ so এওঁলোকক detached কৰা হৈছিল from the administrative control of the Lieutenant Governor of Bengal so ইয়াৰ আগলৈকে বেংগলৰ যিগৰাকী Lieutenant Governor আছিল তেওঁ এডমিনিষ্ট্ৰেট কৰি আছিল অসমৰ এই সমূহ প্ৰভিন্সক বাট এতিয়া 1874 ৰ সময়ছোৱাত এওঁলোকৰ কি কৰে ডিটাচ কৰা হয় Lieutenant Governorship of Bengal pora aru Independent Chief Commissioner's Province bonwa hoy February 6, 1874 ja also known as Northeast Frontier Province. Following the Montego Chancellor reforms, thik ase Montfort reforms, the Government of India Act 1919, Assam's administrative status was upgraded. In 1921, it was officially declared a governor's province, which introduced a legislative council and the system of diarchy to the state. Right? Etu kotha mon koribo je Montfort reforms or dwara jikhon 1919 or Montfort reforms asile so he introduced korisile diarchy introduce korisile thik ase diarchy introduce korisile diarchy introduce korisile 1919 ot so 1919 ot diarchy introduced hoy but ohomot 1921 ok ohomot governors or province korwa hoy which introduced a legislative council and a system of diarchy to the state je diarchy introduce korisile ohomot so monat rakhibo etu bostu je ohomot diarchy 1919 ote one asile 1921 ot ohomot diarchy introduced hoisil thik ase okay thik ase class ot mon diok consider the following statements the first assembly so hetu 2022 dahil sauk 2022 etu question ahisil right etu 2022 ahisile dekhise 2022 modern Assamor pora ahise so similar type of question ako next year APSC follow korise 2024 ot sauk ki khudise the first Assam assembly was inaugurated on 7th April 1937 thik ase after the 1937 provincial elections in Assam the Indian National Congress Party secured the most mandate the Legislative Council of Eastern Bengal and Assam was initiated in 1905 Boithalangsu Haflong Bokajan Hauraghat and Difu assembly constituencies fall under the autonomous district
Lok Sabha constituency. Now which of the statement is are correct? So kuntu correct hudise 1 and 2 3 only 1 2 3 and 4 only ne 1 and 4 only. So yar options ki hobo? Yar options ki hobo? Okay, so yar options ki hobo apnaloke correct answer kuntu hobo 1 and 2 please concentrate korok classot. Okay, please concentrate korok classot statement pohok aru options muk kok kuntu correct hoy thik ase. Which of the following statement is are correct? So kun keta correct hoy? Correct answer kok, correct answer kuntu hoy, correct answer korat mon korok thik ase. C বুলি কৈছে ফিৰোজাই কৈছে C আৰু কি হ'ব answer? C absolutely correct ঠিক আছে absolutely correct. So প্ৰথম অসম assembly inaugurate কৰা হৈছিল 7th April 1937. So ইয়াত এটা coalition ministry গঠন কৰা হয় right? ইয়াত এটা coalition ministry গঠন কৰা হয় কাৰ দ্বাৰা? coalition ministry কাৰ দ্বাৰা গঠন কৰা হয়? কোন আসিলে যোন আসিলে প্ৰথম প্ৰিমিয়াৰ সেই সময়ছোৱাত কি কোৱা হয় যে কোনোবা এগৰাকী যদি চিফ মিনিষ্টাৰ বা প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ পোষ্টত মানে তেওঁ ইলেক্ট হৈছে দেন তেওঁ কোৱা হয় প্ৰিমিয়াৰ বুলি. সো এই 1937 অৰ 7th এপ্ৰিলত যেতিয়া অসম এছেম্বলি ইনগৰেট কৰা হৈছিল সো তেতিয়া অসমৰ প্ৰিমিয়াৰ কোন আসিলে? কাৰ কোয়েলিশন মিনিষ্ট্ৰি গঠন হৈছিল? yes all are correct. কোনটো correct? sorry কোনে coalition ministry গঠন কৰিছিলে? coalition ministry কোনে গঠন কৰিছিলে? coalition ministry কোনে গঠন কৰিছিলে? sir Syed Mohammad Sadullah right? এটো কথা মনত ৰাখিব sir Syed Mohammad Sadullah sir Syed Mohammad Sadullah Mohammad Sadullah দ্বাৰা অসমত প্ৰথমটো coalition government form কৰা হয় 1937 ত ঠিক আছে সো ইয়াৰ আমি explanation to চাই লওঁ The first Assam Assembly was indeed inaugurated on 7th April 1937 following the Government of India Act 1935 which led to provincial elections and the formation of ministries in the British Indian provinces. ঠিক আছে তো কি কৈছে যে প্ৰথম অসম এছেম্বলি ইনডিড যে হয় যে প্ৰথম অসম এছেম্বলি 7th এপ্ৰিল 1937 তে কনস্টিটিউট কৰা হৈছিল বাই মানে ফলোইং দি গভৰ্ণমেন্ট অফ ইণ্ডিয়া এক্ট 1935 যাৰ ফলত প্ৰভিন্সিয়েল ইলেকশনস হৈছিল আৰু ফৰ্মেশন হৈছিল মিনিষ্ট্ৰিজ ইন দি ব্ৰিটিছ ইণ্ডিয়ান provinces. So in the 1937 provincial elections in Assam, the Indian National Congress emerged as the leading party, securing the most seats and forming the government. So etia 1937 or provincial election or ki hoy Indian National Congress e majority seats সক্ষম হয় গ্ৰহণ কৰিবলৈ ঠিক আছে seats পাবলৈ আৰু তেওঁলোকে গভৰ্ণমেন্ট ফৰ্ম কৰে কোনে ফৰ্ম কৰে Sir Syed Mohammad Sadullah. Yes, absolutely correct, Gitanjali. Sir Syed Mohammad Sadullah. This reflects the broader national trends where the Congress own a significant number of seats in various provinces. The Legislative Council of Eastern Bengal and Assam was established in 1905 after the partition of Bengal, creating a separate province of Eastern Bengal and Assam. So, etu amar correct hoy. Aru Boitha Langshu, Haflong, Bokajan, Hauraghat and Difu Assembly constituencies all fall under the Autonomous District Lok Sabha constituency which is reserved for autonomous districts in Assam. So, yat sauk a statement or ami jetia all dekhisilu. Thik ase? So, a ekhon ki koise fall under Autonomous District Council. So, ইয়াৰ আপোনালোকে নাম কেটা দেখে এটো আপোনালোকে কৰি দিব পাৰিব হয়নে নাম কেটা দেখে কৰিব পাৰিব যে বৈথালাংছো হাফলংছো এইবিলা কি হয় ডিমা হাসাও কাৰ্বি আংলং এটো সাইডৰ এৰিয়া হয় সো ডিমা হাসাও কাৰ্বি আংলং যেতিয়া হেতু কি হয় 6 শিডিউল এৰিয়া তাৰ মানে তাত কি আছে অটোনমাস কাউন্সিল আছে সো হে কাৰণে হে কেখন কিহৰ বাবে ৰিজাৰ্ভ আছে অটোনমাস ডিস্ট্ৰিক্ট লোকসভা কনস্টিটুৱেন্সিত পৰে হেখিনি ঠিক আছে নেক্সট কোৱেশ্চন Consider the following statements regarding the capital of Assam.
ঠিক আছে সো কি হয় ক্যাপিটাল কেতিয়া আমাৰ অসমৰ পৰা ক্যাপিটাল কেনেকুৱা কি গঠন কৰা হৈছিল চাইলো মাহক Shillong remained the joint capital of both Assam and Meghalaya for a brief period after 1971. The capital of Assam was officially shifted from Shillong to Dispur in 1973. So etu korok etu ki hobo answer C yes aru kune kobo answer so etu ki hoy Shillong remained a joint capital of both Assam and Meghalaya full মানে statehood dia hoisile 1972 ঠিক আছে মেঘালয় ফুল statehood dia hoisile 1972 so jetia 1972 dia hoisile 1972 jetia মানে মেঘালয় হৈ পৰিল এখন separate state ঠিক আছে এখন ফুল ফ্লেজড স্টেট হৈ গল মেঘালয় সো তাৰ পিছতো শিলংখন অলপ সময়ৰ কাৰণে টিল 1973 লৈকে মানে 1972 ৰ একদম শেষৰ পৰ্যায়লৈকে শিলং দুয়োখন অসম আৰু মেঘালয়ৰে joint capital asile yes see both 1 and 2 okay ঠিক আছে so both 1 and 2 is absolutely correct answer so silog explanation to Shillong remained the joint capital of both Assam and Meghalaya for a brief period after 1971 so etu ki hoy etu statement correct hoy ঠিক আছে So following the formation of Meghalaya as a separate state initially as an autonomous state in 1970 and a full-fledged state on January 21, 1972, Shillong continued to serve as the joint capital for both Assam and Meghalaya for a short period. ঠিক আছে so for short period বা অলপমান সময়ৰ কাৰণে brief periodৰ কাৰণে কি হয় Shillong capital দুইখনৰে joint capital আছিলে The capital of Assam was officially shifted from Shillong to Dispur in 1973. Correct? The after the separation of Meghalaya, the government of Assam decided to move its capital. So, capital khon formally hekarne korpra transfer kora hoy Shillongor pra Dispur loi 1973 transfer kora hoy. Okay? Next question. Okay, sir. With reference to the scheduled tribe status of for 6 communities in Assam, Moran, Motok, Chutia, Tai Ahom, Kos Rajbonghi and T tribes, consider the following statements. So the power to specify a community as a scheduled tribe resides solely with the governor of the respective states. The National Commission for Scheduled Tribes NCST must be consulted before any modification to the list of scheduled tribes. The T tribes of Assam are currently recognized as other backward classes at the central level but not as ST. So etu kuntu hobo correct etu sok current affairs or logote related hoy karon recently ki kora hoise demand korise na Moran Motok Sutia Tai Rajbonghi Tai Ahom Kos Rajbonghi aru T tribes e demand korise scheduled tribe or status ঠিক আছে scheduled tribe or status so etia yat kuntu hobo শুদ্ধ uttor kuntu hobo je scheduled tribes of eta community jodi scheduled tribe hisabe mane recognize koribo laga hoy tetia hole hi solely kune kore heikhon state or governor e kore so etu okoman amar polity logot related hoy kihor logot polity logot related hoy ঠিক আছে so etu ko ki hobo uttor কি হবো ইয়াৰ আনসাৰটো কি হবো কক সকলোৱে ওকে ডি কৈছে 1 2 and 3 only আৰু কক গুটে গিটা কাৰেক্ট বুলি কৈছে আৰু কাৰোবাৰ আনসাৰ এগৰাকীয়ে কৈছে ডি বুলি আৰু বাকি পঢ়ি চাওক অকমান অলপমান পঢ়ি চাওক আপোনালোকে নিজে আপোনালোকে এবাৰ পঢ়ি চাওক তাৰ পিছত আনসাৰ কৰক ঠিক আছে
নাজানো এটো ট্ৰাই কৰক ফিৰোজা ট্ৰাই কৰক গীতাঞ্জলিয়ে কৈছে সি বুলি ট্ৰাই কৰক কিয় নোৱাৰিব ট্ৰাই কৰক এটো ট্ৰাই কৰক আকৌ এবাৰ পঢ়ক the power to specify a community as a scheduled tribe resides solely with the governor of the respective state so আপোনালোকে যেতিয়া এনেকে MCQ কৰিব যেতিয়া প্ৰ্যাকটিস কৰি আছে কেতিয়াও এটা কোৱেশ্চন নাজানো বুলি এৰি নিদিব ঠিক আছে প্ৰ্যাকটিস হে কৰিছে ভুল হলে কোনে মাৰ্কস দিব যদি ভুলো হয় কোনে মাৰ্কস দিব নিগেটিভ মাৰ্কিং লাগিব নেকি ঘৰত প্ৰ্যাকটিস কৰোতে যে নাই মই এটো প্ৰ্যাকটিস কৰিলো কিন্তু মোৰ নিগেটিভ মাৰ্কিং লাগি যাব এতিয়া মোৰ ভুল হল হেনেকুৱাটো নহয় ভুল হলেও কৰক ঠিক আছে একো কথা নাই প্ৰ্যাকটিস কৰোতে 100 বাৰ ভুল কৰক নো প্ৰবলেম নো ইস্যু ঠিক আছে সো কি হ'ব এগৰাকীয়ে ক'লে ডি এগৰাকীয়ে ক'লে সি বুলি ঠিক আছে সো ইয়াৰ ট্ৰেপটো ক'ত সোমাই আছে জানে নে ইয়াৰ ট্ৰেপটো ক'ত সোমাই আছে ইয়াত আপোনালোকে দেখিলে যে দুটা দেখিছে 1 2 2 and 3 1 and 3 1 2 and 3 only বাট ইয়াত আপোনালোকে দুটা স্টেটমেন্ট দেখিলে এনেকুৱা যে দুইটা স্টেটমেন্টতে কি হৈছে অকনমান আপোনালোকে দেখিছে এক্সট্ৰিম টাইপৰ স্টেটমেন্ট মই আপোনালোকৰ মাইন্ডটো কৈছো ঠিক আছে মই গেছ কৰিছো আপোনালোকৰ ট্ৰাই কৰিছো আপোনালোকৰ মাইন্ডটো গেছ কৰিবলৈ আপোনালোকে কি ভাবিছে ইয়াত আছে solely ইয়াতো আছে any সো আপোনালোকে দেখিলে যে solely আছে এটোটো এটা এক্সট্ৰিম ওয়াৰ্ড হয় এনিও আছে এটো এটা এক্সট্ৰিম ওয়াৰ্ড হয় সো দুইটা এক্সট্ৰিম ওয়াৰ্ড আছে যেটা যিকোনো এটাটো কাৰেক্ট হ'বই লাগিব সেই কাৰণে এগৰাকীয়ে কৈছে 1 2 3 এগৰাকীয়ে কৈছে 1 and 3 এই এনিটো দেখি কাটিছে হয়নে গুড আফটাৰনুন ঠিক আছে সো এতিয়া মই কম এনসাৰটো ঠিক আছে আমি যেতিয়া এনেকুৱা এনসাৰস দেখো মানে এনেকুৱা যেতিয়া আমি কোৱেশ্চনস দেখো সো প্ৰথমতে আমি কি চাম কোনটো আটাইতকৈ ৰং হয় ৰং স্টেটমেন্ট প্ৰথমতে আমি সাৰ্চ কৰিম ৰং স্টেটমেন্ট এতিয়া চাওক এই এক নম্বৰ স্টেটমেন্টতে সব খেলিমেলি সোমাই আছে কেনেকৈ খেলিমেলি সোমাই আছে যে ইয়াত কৈছে the power to specify a community as a scheduled tribe resides solely with the governor of the respective state so যদি আপোনালোকে পলিটি ভালকে পঢ়িছে যদি আপোনালোকে কিছুমান আৰ্টিকলস কনস্টিটিউশন যদি পঢ়িছে তেতিয়াহলে এইটো খুব ধুনিয়াকে খুব সুন্দৰকে কৰিব পাৰিব যে এই যে শিডিউল ট্ৰাইব বুলি যে এটা কমিউনিটিক স্পেসিফাই কৰে হেতু গভৰ্ণৰে নকৰে গভৰ্ণৰৰ ওচৰত পাৱাৰে নাই এটা কমিউনিটিক শিডিউল ট্ৰাইব বুলি ৰিকগনাইজ কৰিবৰ কাৰণে ঠিক আছে গভৰ্ণৰ বুলি তেওঁক গভৰ্ণৰ হল বুলি যে তেওঁ সেইখন ষ্টেটৰ ট্ৰাইব গতিকে তেওঁই কি কৰিব পাৰিব ৰিকগনাইজ কৰিব পাৰিব এনে কথা নহয় কাৰ ওচৰত থাকে এইটো পাৱাৰ solely থাকে প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰত ৰাইট solely কাৰ ওচৰত থাকে প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰত চাই লওক বাকি দুটা অপচন কাৰেক্ট হয় ঠিক আছে সো এটো গভৰ্ণৰ নহয় এটো প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰত অধিকাৰ থাকে এটা কমিউনিটিক শিডিউল ট্ৰাইব বুলি ঘোষণা কৰিবলৈ এখন ষ্টেটত 6 শিডিউল লাগু কৰি অটোনমাস ডিস্ট্ৰিক্ট বা অটোনমাস কাউন্সিল গঠন কৰাৰ অধিকাৰ বা অটোনমাস সেই যে 6 শিডিউল এৰিয়া কৰাৰ অধিকাৰো প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰত থাকে ঠিক আছে গভৰ্ণৰৰ ওচৰত নাথাকে সো ইয়াৰ অপচন কি হ'ব 1 টু ৰং হৈ যোৱাৰ লগে লগে আমাৰ তিনিওটা অপচনে কাটা গুছি গল সো আমাৰ কাৰেক্ট কি হ'ব 2 and 3 only ঠিক আছে সো অকমান আমাক লজিকও লাগিছিল লগতে আমাক অকমান নলেজও লাগিছিল যে কোনে স্পেসিফাই কৰে এটা কমিউনিটিক শিডিউল ট্ৰাইব বুলি ঠিক আছে এটো মনত ৰাখিব আজিৰ পৰা যাৰ যাৰ ভুল হৈছে according to article 342 of the Indian Constitution the power to specify a community as a scheduled tribe resides with the President of India acting on the advice of the cabinet so তেওঁ কি কৰে তেওঁৰ ওচৰতে হেতু অধিকাৰ থাকে যে এটা কমিউনিটিক শিডিউল ট্ৰাইব বুলি পেলাই ৰিকগনাইজ কৰিবলৈ ঠিক আছে যদিও তেওঁ এডভাইস অফ দি ক্যাবিনেট মানে কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্ছৰ এডভাইসত তেওঁলোকে এটো গঠন কৰে তেওঁ ঠিক আছে not the governor parliament must then pass a law to amend the list so তাৰ পিছত পাৰ্লিয়ামেন্টে এখন লিষ্ট পাৰ্লিয়ামেন্টে লিষ্টখন উলিয়াবৰ কাৰণে কি কৰিব লাগিব এমেন্ড কৰিব লাগিব ল ঠিক আছে
correct second to correct hoy je the national commission for scheduled tribe is a constitutional body important thik ase etu important eta fact monot rakhibo amak khudhe hoy ne question ot je exam or enekwa questions ahe je nimno likhito kuntu eta constitutional body hoy kuntu non constitutional body pa kuntu statutory body so yat etu monot rakhibo national commission for scheduled tribe etu hoise eta constitutional body article 338 a under ase task with safeguarding the interest of STs and must be consulted on policy matters and modifications regarding the list. The tea tribes, Adivasis in Assam are often referred to as tea garden tribes or ex-tea garden tribes and are recognized as other backward classes at the central level, not as ST. So, a tea tribe ore jihokol main teolok jor pra ahisile like central India. ঠিক আছে central India কিছুমান specific states like Jharkhand ঠিক আছে Chhattisgarh so Jharkhand Chhattisgarh এনেকুৱা অঞ্চলত যিসমূহ tea tribes আছে like Munda হক Santhal হক ঠিক আছে so এওঁলোকক কি দিয়া হৈছে ST status দিয়া হৈছে but যেতিয়া তেওঁলোক migrate হল অসমলৈ তেওঁলোক যেতিয়া migrate হৈছিলে tea tribes সমূহ এই 19th century তে so তাৰ পিছত তেওঁলোকক আমাক other backward classৰ মানে category ৰাখা হৈছে আৰু তেওঁলোকক কি কৰা হৈছে 3% reservation দিয়া হৈছে ঠিক আছে 3% reservation দিয়া হৈছে by Assam government okay by Assam government ঠিক আছে so যদিও তেওঁলোকে এটা ডিমান্ড কৰিছে এটো এতিয়ালৈকে হোৱা নাই next question চাই লওঁ match the revolutionary list with their unique historical contribution list 2 ঠিক আছে so list 1 revolutionary আৰু list 2 unique contribution ঠিক আছে so এটো আমাৰ last class হ'ব ঠিক আছে last class last মানে নহয় last slide নহয় আমি আৰু দুটামান কৰিম ঠিক আছে তিনটা ওকে ঠিক আছে so কাৰোবাৰ অশান্তি লাগিছে নেকি কাৰোবাৰ অশান্তি লাগিছে নেকি it's okay প্ৰেক্টিছত ভুল হতে একো প্ৰবলেম নাই এক্সামত আমি ভুল কৰিব না লাগে প্ৰেক্টিছত 100 বাৰ ভুল কৰক ঠিক আছে সো কাৰোবাৰ অশান্তি লাগিছে নেকি যে হৈ গল আৰু নকৰো কোনোবা আছে নেকি APSC দিবলে ওলাইছে বাট তেওঁলোকৰ ওচৰত 1.5 hour ঠিক আছে 1.5 hour ঠিক আছে ইমানখিনি সময় 1 ঘন্টা 30 মিনিট ক্লাস কৰিব পৰা কাৰোবাৰ পেশেন্স নাই নেকি জুনে APSC দিব বিচাৰিছে জুনে APSC দিব বিচাৰিছে তেওঁলোকৰ ক্লাস কৰাৰ 1 ঘন্টা বা 1 ঘন্টাতকৈ বেছি বা 45 মিনিটৰ পিছত বৰ হৈ যায় নেকি কোনোবা যি সকলে APSC দিব ওলাইছে ঠিক আছে ওকে ভাল লাগিছে বুলি কৈছে ওকে ঠিক আছে ওকে এগৰাকীয়ে কৈছে এ পৰাগে কৈছে A2 B C B A2 B1 C4 D3 ঠিক আছে সো মই এটা কথাই কম যি সকলে APSC ৰ কাৰণে প্ৰিপাৰেচন কৰি আছে যি সকলে নিজে APSC দিব APSC ৰ কাৰণে প্ৰিপাৰেচন কৰি আছে তেওঁলোকৰ যদি ক্লাস কৰাৰ পেশেন্স 1 ঘন্টাৰ পৰা 2 ঘন্টা নাথাকে তেতিয়া হলে 6 hour প্ৰেছাৰ কেনেকৈ হ্যান্ডেল কৰিব মেইনছত মোৰ হেতুৱে ক'ব লগা আছিল ঠিক আছে ওকে ঠিক আছে থাৰ্ড অ্যাটেম্প্ট ওকে সো আপোনাৰ থাৰ্ড অ্যাটেম্প্ট ঠিক আছে সো অল দ্য বেস্ট এবাৰৰ কাৰণে আই হোপ এবাৰ আপোনাৰ যাতে ক্লিয়াৰ হৈ যায় ঠিক আছে সো এগৰাকী অলৰেডি ক'লে কি বুলি যে A2 বুলি কৈছে ঠিক আছে সো আহক আমি চাই লওঁ মাংৰি ওৰাং মাল্টি মেম ঠিক আছে সো মাংৰি ওৰাং মাল্টি মেম কি হ'ব তেও হ'ব ফাৰ্স্ট female martyr of Assam killed during an anti-opium campaign so yes teo hoise prothom goraki martyr of Assam first female martyr prothom goraki mohila shohid next Prafulla Chandra Borua so Prafulla Chandra Borua Sonaram Sutia aru Chakradhar Bhuya so yauluk kun hoy yauluk ঠিক আছে আমি চাই লওঁ লিষ্টখন Okay, so Mangri Orang option kunobai koisile C buli but yat option hoise A ঠিক আছে option কি হয় A
মেইনছত ওকে ঠিক আছে প্ৰিলিমছ ক্লিয়াৰ কৰিছিলোঁ মেইনছত ঠিক আছে একো নাই ঠিক আছে ওকে So Mangri Orang Malti Mem so তেওঁ হৈছে first female martyr of Assam 1921 or non cooperation movement or সময়তহে তেওঁ কিন্তু মানে শহীদ হৈছিলে কেতিয়াবা এই non cooperation movement or ঠাইত কিন্তু কেতিয়াবা এনেকুৱা আহিব পাৰে civil disobedience movement বুলিও সুধি দিব পাৰে ঠিক আছে এইটো কিন্তু ট্ৰ্যাপ বিলাক মনত ৰাখিব মাংৰি ওৰাং বা মালতি মেম তেওঁ কি হৈছে non cooperation movement or সময়ত তেওঁ হেৰি তেওঁ শহীদ হৈছিল 1921 ত ঠিক আছে কেতিয়াবা সিভিল ডিসঅবিডিয়েন্স মুভমেন্ট বুলিও সুধি দিব পাৰে Prafulla Chandra Borua, a pioneer in Assam who as a student was among the first to join the non-cooperation movement in 1921. So Prafulla Chandra Borua egoraki student hoy je non-cooperation movement ot actively participate korisil. Sonaram Sutia, a renowned Vaishnavite scholar and long-time Podadhikar, leader of the Srimanta Shonkordev Sangha. Next ahil Sakradhar Bhuya kun hoy a grassroots activist in the Quit India movement 1942 who acted as a spy collecting confidential information about British activities in the Lakhimpur area. So teo Sakradhar Bhuya egoraki spy hoy teo Quit India movement or samoyt active asile ঠিক আছে সো এই মুভমেন্ট কেটা মনত ৰাখিব যে কোন কেটা মুভমেন্টৰ লগত তেওঁলোক মেইনলি জড়িত হয় এই তিনিও গৰাকী ব্যক্তি ঠিক আছে এই তিনিও গৰাকী ওকে ক্লিয়াৰ নেক্সট হল the proposed Bom Singpho Memorial Ladoi Ghat Bridge which has gained administrative momentum in 2026 is planned to be constructed over which river current affairs etu korok sao kune kune current affairs follow korise ঠিক আছে so etu current affairs or question hoy korok current affairs etu ki hoy etu current affairs or question current affairs kune current affairs follow korise bhalke current affairs kune follow korise kunkhon river okay Firojai koise b eta ahile b buli koise aru Burhidihing river Burhidihing no idea ঠিক আছে লৈ লওক এতিয়া আইডিয়া Burhidihing river ঠিক আছে Firoja absolutely correct then Parag তেওঁ কৈছে Burhidihing so absolutely correct answer Burhidihing নদীৰ ওপৰত Bom Singpho Memorial Ladoi Ghat Bridge construct কৰিবলে গৈ আছে ঠিক আছে current affairs etu so the proposed etu মই কলুৱে ঠিক আছে Bom Singpho বিষয়ে চাই লও ঠিক আছে Bom Singpho কোন হয় so Bom Singpho hoise egoraki 19th century Singpho tribal chief and freedom fighter who led a fierce armed rebellion against British colonial rule in Assam and Arunachal Pradesh around 1830 he operated from the Margherita region of Tinsukia district resisting British expansion into the Patkai hills ঠিক আছে so he is recognized as an unsung hero of the northeast India's freedom struggle with a memorial bridge the Bom Singpho Memorial Ladoi Ghat Bridge currently planned in his honor ঠিক আছে so তেওঁ এগৰাকী Singpho tribal chief হয় আৰু এগৰাকী freedom fighter হয় ঠিক আছে so তেওঁ অসম আৰু অৰুণাচল প্ৰদেশত এক্টিভ আছিল 1830 ৰ সময়ছোৱাত so তেওঁ মাৰ্ঘেৰিটা ৰিজন অফ তিনসুকিয়াৰ পৰা তেওঁ অপাৰেট কৰিছিল ৰেজিষ্টিং ব্ৰিটিছ এক্সপেনশন ইনটু দি পাটকাই হিলছ ঠিক আছে so এই পাটকাই হিলছ পাটকাই পৰ্বত পাৰ হৈ কোন আহিছিল পাটকাই পৰ্বত পাৰ হৈ আহিছিল কোন সুকাফা কেতিয়া আহিছিল 1228 ত right next consider the following statements Mission Basundhara 2.0 deals with land records smart cities are part of SDG 11 Kaziranga projects support biodiversity Mission Sadbhavana is related to forest conservation
which of the statements given above is are correct কোনটো correct 1 2 3 2 3 4 1 3 4 নে all of the above কোনটো হয় মিশন বসুন্ধৰা 2.0 এটো কিহৰ লগত জড়িত বুলি কৈছে ল্যান্ড ৰেকৰ্ডছৰ লগত জড়িত বুলি কৈছে এতিয়া ইয়াত এসডিজি বিষয় মেনশন আছে সো এসডিজি কেটা আছে এসডিজি আমাৰ আছে 17 টা এসডিজি কিমান আছে আমাৰ 17 টা এসডিজি আছে মুখত মনত আছে নে একদম ঠিক আছে মুখস্থ আছে নে এসডিজি কেটা এসডিজি কেটা মনত আছে নে 17 টা এসডিজি আছে সো এই 17 টা এসডিজি বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় ঠিক আছে এসডিজি জি 17 টা আছে এসডিজি মানে সাস্টেইনেবল ডেভেলপমেন্ট গোলস জি 17 টা আছে সো এই সাস্টেইনেবল ডেভেলপমেন্ট গোল 17 টা আপোনালোকে একদম মনত ৰাখিব লাগিব কাৰণ এই গিটাৰ ওপৰত মেইনছটো কোৱেশ্চন খুধে ঠিক আছে কোৱেশ্চন নুখুধিলেও আমি যেতিয়া মেইনছৰ এনসাৰ ৰাইটিং কৰো সো এসডিজিৰ আমি এক্সাম্পল দি পেলাইও কি কৰিব পাৰো আমি এনসাৰটো ফ্ৰেম কৰিব পাৰো বহুত ধুনিয়া দেখা যাব ঠিক আছে পভাৰ্টিৰ ওপৰত কোৱেশ্চন আহিলে এসডিজি নাম্বাৰটো লিখি দিলে পভাৰ্টি কোনটো হয় হাংগাৰৰ কিবা কোৱেশ্চন থাকিল বা কিবা তেনেকুৱা ধৰণৰ সোশ্যাল ইস্যুৰ লগত জড়িত কোৱেশ্চনছ সমূহ থাকিলে এনেকুৱা এসডিজিজ বিলাক তাত যদি এড কৰি দিয়ে ইন্ট্ৰোডাকচনত আপোনাৰ এনসাৰটো খুব ধুনিয়া হৈ পৰিব ঠিক আছে সো মেইনছ প্লাস প্ৰি ইম্পৰ্টেন্ট সো ইয়াৰ এনসাৰটো কি হ'ব এতিয়া এ বুলি কৈছে 1 2 and 3 only yes এইবিলাক আপোনালোকে আসামিজ মিডিয়াম মানে ওকে ঠিক আছে সো এটা এতিয়া কৈছে যে অসমীয়া আনিব লাগিব বুলি ওকে ঠিক আছে ডান নেক্সট ক্লাস bilingual থাকিব ঠিক আছে ওকে নেক্সট ক্লাস কি হ'ব bilingual হ'ব ঠিক আছে কোৱেশ্চনছ বিলা অসমীয়া আৰু ইংৰাজী দুইটাতে থাকিব ঠিক আছে সো ইয়াত এতিয়া কৈছে 1 2 and 3 only so yes definitely correct 1 2 and 3 only হৈছে correct answer as mission sadbhavana আমাৰ forest conservationৰ লগত জড়িত নহয় forest conservationৰ লগত জড়িত নহয় ই administrationৰ লগত হে জড়িত mission sadbhavana administrationৰ লগত হে জড়িত হয় ঠিক আছে সো আহক আমি এক্সপ্লেনেশনটো চাই লওঁ Mission Basundhara is a flagship initiative of the Assam government aimed at purifying land records and making land revenue services more accessible to citizens. Version 2.0 specifically expanded these services to include the settlement of land for indigenous families and the regularization of land holdings in certain areas. So, etu Mission Basundhara hoy. ঠিক আছে land revenue serviceৰ লগত জড়িত হয় আৰু 2.0 টো কি হয় স্পেসিফিক্যালি এক্সপেন্ড কৰিছে এই সার্ভিসটো টু ইনক্লুড ইন্ডিজিনিয়াস ফ্যামিলিজ ঠিক আছে Sustainable Development Goal 11 is titled Sustainable Cities and Communities. Its primary objective is to make cities and human settlements inclusive, safe, resilient and sustainable. Initiatives like the Smart Cities Mission in India are direct contributors to achieving the targets under this goal. So, etu ki hoy correct. Next, the Kaziranga project, often associated with Assam project on forest and biodiversity conservation supported by agencies like AFT, is focused on the conservation of Kaziranga National Park ecosystem. It supports biodiversity by protecting endangered species like great Indian one-horned rhinoceros and improving the livelihoods of forest fringe communities. ठीक है. Next ahil Mission Sadbhavana is an initiative by Assam government aimed at rapid disposal of pending files at the state secretariat to improve administrative efficiency. It is a governance reform project, not a forest conservation project. আৰু এটা মন কৰিব যে অপাৰেশন সাদভাৱনা অলসো এসোসিয়েট হয় ইন্ডিয়ান আৰ্মিৰ ইনিশিয়েটিভৰ লগত ইন্ডিয়ান আৰ্মি এটা 1998 ত প্ৰজেক্ট সাদভাৱনা লঞ্চ কৰিছিলে কিহৰ কাৰণে ফৰ কমিউনিটি ডেভেলপমেন্ট ইন জম্মু এণ্ড কাশ্মীৰ এণ্ড লাডাখ বাট নিডাৰ ৰিলেটস টু ফৰেষ্ট কনজাৰভেশ্যন ঠিক আছে Okay, so sustainable development goals কেটা চাইলক কি হয় এই 17টা গোল আপোনালোকে একদম মনত ৰাখিব যদি মনত নৰয় এখন গুটে প্ৰিন্ট আউট উলিয়াই টেবুলৰ আগত ৰাখি থব ঠিক আছে Okay, so পৰাগে একদম কৈ দিছে গুটে কেটা
ঠিক আছে গোটেই 17টা যে আমাৰ SDG হয় গোটেই কেইটা কৈ দিছে ঠিক আছে সো SDG 1 no poverty 2 zero hunger good health and well being quality education gender equality clean water and sanitation affordable and clean energy decent work and economic growth industry innovation and infrastructure reduced inequalities sustainable cities and communities responsible consumption and production next ahil climate action life below water life on land peace and justice and strong institutions partnership for the goals so egeta hoise 17 ta SDG ঠিক আছে সো এইকেইটা মনত ৰাখিব ওকে সো একদম ক্লাছটো আজি এই গোটেইকেইটা আমি কোৱেশ্চন কৰিয়ে যাওঁ ঠিক আছে ওকে with reference to early Muslim invasions of Kamrupa consider the following statements Muhammad bin Bakhtiyar Khilji was the first Muslim invader of Kamrupa in 1205 to 1206. The Kanai Boroki Rong inscription in North Guwahati records the destruction of Turkish army in 1206. The invasion of Alauddin Hussein Shah in the late 15th century resulted in the first successful Muslim annexations of territory up to Haju. Kuntu correct? 1, 2, 2, 3, 1 and 3, 1, 2 and 3. Kuntu correct? All correct okay all correct বুলি কৈছে ঠিক আছে সো obviously Muhammad bin Bakhtiyar Khilji তেওঁ হৈছে প্ৰথম গৰাকী মুসলিম ইনভেডাৰ কাৰ সময়ত আহিছিলে এই সময়ত ৰজা আছিলে পৃথু আছিলে ৰজা হয় সো এই কানাই বৰখি ৰক ইনস্ক্ৰিপশন যেটো নৰ্থ গুৱাহাটী ইয়াত এটো উল্লেখ আছে যে এই টাৰ্কিশ আৰ্মিক ৰজা পৃথুৱে কেনেকে ডেস্ট্ৰয় কৰিছিল ইউজিং দি scourged art technique and guerrilla warfare next ahil the invasion of Alauddin Hussein Shah in the late 15th century resulted in the first successful Muslim annexation of territory up to Haju ঠিক আছে so correct hoy 1498 to 1502 Alauddin Hussein Shah of Bengal invaded the Kamata kingdom defeated King Nilambar and annexed the territory up to Haju ঠিক আছে so Nilambar raja হৰুৱাইছিলে Kamata raja ঠিক আছে next question চাই লম which institution was specifically established under clause 6 of the Assam Accord to preserve and promote Assamese culture so কোনটো হয় কোনটো ইনষ্টিটিউশন স্পেসিফিক্যালি এস্টাবলিশ কৰা হৈছিলে Assam Accordৰ clause 6 ৰ আন্ডাৰত to promote and preserve Assamese culture Anandaram Borua Institute Indian Institute of Technology Guwahati Numoligarh Refinery Limited নে শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ কলাক্ষেত্ৰ কোনটো হয় D right correct Numoligarh refinery কিন্তু এস্টাবলিশ কৰা হৈছিল বাট আমাক যেহেতু promote and preserve Assamese culture খুদিছে গটিকে Numoligarh তো আমাৰ নহয় সো আনসাৰ কি হ'ব শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ ইউনিভাৰ্সিটি ৰাইট IIT গুৱাহাটীও কিন্তু এস্টাবলিশ কৰা হৈছিল Assam Accordৰ ফলতে কিন্তু Assamese culture লগত শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ কলাক্ষেত্ৰ জড়িত ঠিক আছে ওকে so ইয়াৰ explanation to কি চাম আৰু আপোনালোকে সকলোৱে জানে so explanation আমি নপঢ়ো so আমি last questions for today আমি আজিৰ কাৰণে last question পঢ়িম the Gopatha Brahmana primarily narrates কি narrate কৰে Gopatha Brahmane কি narrate কৰে Brahmana এখন Vedic text Brahmana মানে Vedic text প্ৰতিখন বেদৰ লগত একোখন ব্ৰাহ্মণ আৰণ্যক জড়িত হৈ আছে ৰাইট হেতু আপোনালোকে সকলোৱে জানে so এই Gopatha Brahman primarily কিহৰ কথা narrate কৰে কিহৰ কাহিনী কয় trade routes of Assamৰ কথা কয় নে origin of Kamrupa's name কয় নে Buddhist expansion নে Gupta administration কোনটোৰ বিষয়ে Gopatha Brahmane narrate কৰে B ইয়াত ইউনিভাৰ্সিটি উল্লেখ আছিল নেকি সৰি শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ কলাক্ষেত্ৰটো আছে মই ঠিকই কৈছো শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ কলাক্ষেত্ৰই আছে
সো ইয়াত কোনটো কয় কোনটো গোপাথা ব্ৰাহ্মণে কিহৰ ষ্টৰী নেৰেট কৰে গুপ্তা এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন এগৰাকীয়ে কৈছে গুপ্তা এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন এগৰাকীয়ে কৈছে অৰিজিন অফ কামৰূপাছ নেম বাকি সকল কি হ'ব origin of Kamrupa's name so june b koise absolutely correct answer origin of Kamrupa's name ঠিক আছে এই যে কামদেৱে শিৱৰ যেতিয়া তপস্যা কৰি আছিল গৈ পেলাই তপস্যা ভাঙিছিলে তাৰ পিছতে শিৱই নিজৰ যি মানে দৃষ্টি তৃতীয় দৃষ্টি তেওঁ ভস্ম কৰি দিছিলে কামদেৱক আৰু কামদেৱে আহি পেলাই এই কামৰূপতে তেওঁ পুনৰ নিজৰ ৰূপ পাইছিলে সো তাৰ পিছতে আমাৰ অসম মানে প্ৰাগজ্যোতিষৰ আমি কি বুলি জানো কামৰূপ বুলি জানো ঠিক আছে ওকে ঠিক আছে ওকে মই ইউনিভাৰ্সিটি বুলি কৈ দিছিলো তেতিয়া হলে ঠিক আছে ওকে So the Gopatha Brahmana narrates the story of Kamadeva's revival in this land after his destruction by the fiery glance of Shiva. This tradition is used to explain the origin of the name of Kamrupa in ancient Assam, often highlighting early contacts between Aryan and non-Aryan culture. So Kamrupor bornonar kotha yat koa hoise. Thik ase Kamrupor bornonar kotha yat koa hoise. যে কামদেৱে কেনেকে নিজৰ ৰূপ ইয়াত পাইছিলে যেতিয়া তেওঁ ভস্মীভূত হৈছিলে তাৰ পিছত তেওঁ পুনৰবাৰ ইয়াত ৰূপ ঘূৰাই পাইছিলে সো হিকাৰণে তেওঁ কামৰূপ নামটো পৰিল ঠিক আছে ওকে সো আজিলে ইমানখিনি আছিলে ঠিক আছে আজিলে আমাৰ ক্লাস ইমানখিনি হ'ল আমি এইটা এমসিকিউ আজি ডিসকাস কৰিলো সো আমি নেক্সট আকো যেতিয়া ক্লাস লম তেনেকে আৰু এনেকে ইম্পৰ্টেন্ট কিছুমান এমসিকিউ লৈ আহিম আৰু ডিসকাস কৰিম ঠিক আছে সো কোনোবা যদি ইচ্ছুক হয় তেতিয়া হলে আমাৰ ক্লাसेस সমূহত এনৰোল কৰিব পাৰে নম্বৰ আছে যদি বিশেষ জানিব বিচাৰে ইয়াৰ বিষয় আৰু ভালকে যে কি হয় কি নহয় তাৰ বিষয় যদি জানিব বিচাৰে তেতিয়া হলে ডেফিনেটলি তলত দিয়া নম্বৰত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ঠিক আছে সো আজিলে ইমানখিনি আছিলে সো থ্যাংক ইউ সো মাচ ফৰ জয়নিং লাইভ see you in the next class thank you